Talia se ke woɖɔ na market abie nye ya. Edua dze egɔme tsɔ nye Wednesday eza me somewhere around 12:30 according to ame yiwo ke le afi ya hafi edua dze egɔme gake nu ya nye the cause ame geɖe menya o. Ta amewo ƒe kɔntena kple avɔ nu geɖe tsi afi ya wobi keŋkeŋkeŋ. Ta wonɔ gbɔgblɔm be fire service tɔwo katã va afi ya wova kple ŋu gbɔlo etsi menɔ ŋua me o. Gake ne wonye be ema le eme alo mele eme o hã ame aɖeke menya o. Gake kɔ bia fire service tɔ yawo ke va afi ya time ya ke nua nɔ dzɔdzɔm ma woti ɖo nya ɖeke ŋu ale o. Hã ta gake nu ya nye cause nu ya na edu ya bi afi ya se ke wòɖɔ na market ame aɖeke menya o. Eya nye zi etɔ̃ elia. Last year kura dzɔ le afi ya hafi ƒe aɖewo nu kura hã dzɔ. Ta me xexea nye zi gbãtɔ kura o. Amewo ƒe nuwo yɔ bi keŋkeŋ kɔntena gbogbo zã ne ge ɖe eme. Gake eya vem ko nye be ame aɖeke mele afi ya se ŋegbe míabia enya aɖeke le ŋegbe me o. Amewo ƒe avɔwo sɔŋ kɔntenɛs wo nye edzo bi wo keŋkeŋkeŋ. Ɛɛ ke wɔ nenema hã edukplɔla Akufo Addo kura va afi ya tsɔ kple NADMO megã aɖewo assemblyman ya ke le around fia. Afia nye circle la wova tsɔ va kpɔ teƒe eye wova do baba ne ame yiwo ke woƒe containers wo le afi ya wofia ta va do baba na wo. Ta nya ke míaƒe zikplɔla Akufo Addo gblɔ nye be yewo gbɔna wo kpɔ ge ale be ne ɖoɖo ya ke lia ne woawɔe. Gake ɣeyiɣi ya ke wogbɔna anyi nɔ ge akpɔ amewo enu ya meti gblɔe haɖeke o. Ɛhɛn enu ya kura ame ɖekaɖeka aɖewo le enua me tom. Ta polisiwo mele emɔ ɖem na wo o. Polisiwo le wo nyam. Womedi be ame aɖeke ne wònui o. Ame yi ke le eme tom na ne miakpɔe polisi aɖe ma kɔ ati be yeakɔ ƒo amewo. Hɛ wole afi ya ŋu dzɔm wodi be ame aɖeke neva afi ya o. Hɛ ta wole ame yiwo ke le nua mea wole wo nyam. Kɔntena katã le afi ya efia keŋkeŋkeŋkeŋ. Ee ele afi ya ŋuu kɔ ge ɖe eme ta de whole market ya nye enu ya ke dzo bi le circle afi ya. Infact enye nublanuinya enye ko konuinya gake nu sia nu le Mawu si. Ee ta polisiwo medi be ame aɖekewo nova tɔ afi ya o. Ta inspector ɖekae ma wonye ame yiwo ke le afi ya ŋu dzɔm. Le amewo stɔpi. Ta wole nua ŋu dzɔm ale be ame aɖeke eɖewo mahiã nane nɔ afi ya si ke nye be dzo mebi o ta ema ta wole afi ya ŋu dzɔm alo susu bubua ame aɖeke menya o. Tanua kura wɔ ŋku etsɔ etsɔ kura bu aɖe kura wɔ nu ya. Ame yiwo ke nɔ afi ya tsɔ ŋdi ma eve ke dzo bi nu sia nua le kɔntena ɖeka mea enu ya ke wokpɔa wokpɔ bible yi ke edzo mebi o etsi hã meka biblea ŋu o evɔ ekplɔ ya dzi biblea lea ekplɔa katã fia keŋkeŋkeŋkeŋkeŋkeŋkeŋkeŋ. Ta NADMOtɔwo ƒe delegate aɖewo me alo woƒe ametsitsi aɖewo me wova ge ɖe enu ya me fia. Ɛhɛ wonye NADMO nu ya wole afi ya ŋu dzɔm. Le nu sia nu tsɛki ale nua kɔ le dzi yim le afi ya. Ɛhɛ amewo nye ya le afi ya le nuwo kpɔm. Ta nenema edzo bi afi ya sɛkia ale dzo kɔ bi afi ya katã nye ya. Ke be emɔ to ŋgɔgbe ɖaa va afi ya. Azɔ ame aɖewo va ge ɖe eme tsatsam. Ame aɖeke menya nu yi ke dim wole le eme o. Hã ye polisiwo hã tsatsam le nu ya kɔntɛnawo ƒe dome. Nadmɔtɔwo hã le domea, security nɛwo hã le domea wo tsatsam. Ɛhɛn ne miakpɔ amewo nyuie le afi ya le teƒea kpɔm. Ame ɖewo kura hã makɛta kura wodɔna makɛta ame aɖewo dɔna makɛta ame aɖewo ɖana nu le afi ya ame aɖewo ɖe wolena tsi le afi ya. Ɛhɛn gake nu ya nye nu ya kɔs edzo ya fia ame aɖeke menya o. Last year kura the same thing. Azɔ last year abe zikplɔla kura edo ŋugbe na amewo ke woƒe nuwo fia le afi ya be wòyi gbɔna wo kpɔ ge ale be wɔna yi ke lia woawɔe. Mewɔ naneke nenema o gake ƒea me hã egava do ŋugbe si ke nye etsɔ Wednesday ya ke va yi hã ta zikplɔla Akufo-Addo kura va do ŋugbe na amewo be ame yi ke le asia nua alo amegã yi ke le asia nu kple assemblyman kple ame sia ame ko yewo gbɔna anyi nɔ ge ale be woa agblɔe wɔna yi ke woawɔa ne woawɔe. Ta ame aɖewo ma le afi ma wodo dzi ko abe woƒe kɔntena le eme. In fact, amewo be yewoƒe investment katã ɖeko woƒle agba va de kɔntena me koa ye ko nua va dzɔ ta enye avifafa. Ta ne miakpɔa ame aɖeke mele enua me afi ya ya o. Naba assemblyman kura ye ma va yina ɖa. Assemblyman yi ke le afi ya ye ma le white ma va yi. Ɛhɛn. Ta wo katã va gege ɖe eme ɖekaɖeka. Ee ale be ale dzo kɔ bi nua wova le kpɔm. Ta akpa ɖe hã nye amewo le afi ya tom. Hã dodom afi yi ke wotso ame aɖeke menya nu yi ke dim wolea ame aɖeke menya o. Ale be ame yiwo ke wɔna dzo ƒe ŋutidɔ alo fire service tɔwo ale be woate va gblɔ enu yi ke nye kuxi alo nu yi ke enua kɔ si edzo edzoa ƒe nugbegblẽ ya ke kɔ si le afi ya ele be woava gblɔ nya aɖe hã because woƒe dɔe ma. Hã ne wonye be womete gblɔ nya ɖeke oa, ke boŋ ame yiwo ke kpɔ nuteƒe le afi ya alo ame yiwo ke le afi ya hafi dzoa dze egɔmea ke woe agblɔ nya ɖe ale be ame sia ame ne ase hã. Ta ame aɖe hã ma le anyi dzem le afi ma. Ta be ayi megbea eya eva nu kpɔm ta eva anyi dzem. Kɔ anyi va dzedzem. Ta ame boy ma kura le afi ma hã eƒe kɔntena fia ta eƒe kɔntena mee ma va ge ɖa. Ta ame aɖe le yɔm be ne doa abe do dziku medidi be yeado o elabena enua eɖe fu paa menye vi enye avifafa kple konyi ƒe ƒe nya eye ame aɖe ƒe ga katã katã le eƒe bank account alo eƒe kotoku mea enye nu ya ke wòva kɔ de business me hafi nu ya katã va yi dzi. Hã ta nua ɖe fu.